Abakazi okuhaburwa obutari bw'abashaija bigambirwe nyemwabazyo aha mukoro gw'okujaguza ekiro kikuru kya Mariamu aha kanisa ya Kyabuyongo Church of Uganda erikushangwa omu Saabadiikoni bwa Bugongi ogubaire gwebembirwe owayesimbire aha ntebe y'okujwekyera abakazi, Adrine Katusiimwe Mwebesa. Egi ni tiimu eyosire netambura omu buriisa obu, ni tiimu ya Masters Union. Abire nagamba okareba yazongorokana oti ekyarumwa hati omwami nakitwara obu naba hati yazongorokana omwana wa nankobire yateera yagira omuhimbo okiregira oti okareba waragira oti nabeiha. Omuri obu bwire abakazi abarikutuntuza abashaija baabo nimbashaba ngu omushaija waawe ou Ruhanga akuhaire niwe ogwe niwe ogwe omukunde ahabw'okuba nitwijuka Mariamu oku yaaba ari omukazi w'omutima mbwenu naitwe mureke tukunde abashaija baitu. Adrien naagira ngu ebyaro bingi biremire kutunguuka ahabw'abantu kuza omu by'efato bakabura kumanya Ruhanga. Ngiire omu byanga bitakumanya Ruhanga noshanga okutengyesibwa ni kwingi. Tihakaabaasa kubaho entunguuka omu kyanga abantu baaba batakumanya Ruhanga. Abakazi bashabirwe kwecureeza bakatoora eky'okureeberaho kya Mariamu baaba nibenda kuba abasinguzi omu nsi egi. Haine ebintu ebifiire omu magara gaawe ahabwa nanka? Hariho ebi oitsire omu magara g'ondiijo ahabw'ebintu by'ensi? Itwe nk'abakyara ba Mothers ya Kyabuyongo tutwire omwoga gw'okworora abaana baitu kandi ku twatandikireho ekibiina kyaitu ky'abanyinamaka n'eky'okwega emicwe. Na bwanyima Abakristaayo beebembeirwe abakazi kuzindikira omuzaire Mariamu. Omugandi, abeebembezi ba disiturikiti ya Bushenyi basiibire omugyenzi Emmanuel Karasi owabaireho sipiika w'eishengyero rya disiturikiti egi ahu bashaba abeebembezi b'ahaiguru kurekyeraho kuhindura ab'ahansi amadaara bakiheza bakabanagaho ngu obwe n'obwinazi bubi. Thank you. Ogu akabaho sipiika w'eishengyero rya disiturikiti ya Bushenyi kuruga 2011 okuhika 2016 kandi ofiire Orwamukaaga rw'ebiro mwenda by'Okwakashatu 2024. I think we are done with that. Mister Speaker Sir and members of this august house, it was a black Saturday on 9th March 2023 for the people of Bushenyi for the loss of our former district speaker Emmanuel Karasi. Karasi tarafiibwe turi aha nitumugambaho gye as a has worked for Bushenyi, has worked as a leader, as a what kwonka Karasi tarafiibwe hoona ahi yaaba ari ahabw'okuba abaire nakunda eihanga rye kwonka eihanga rye tirikumukunda. And I think when we talk of gender equality, this is what we mean. That men allow your women to work, support them, let them be as equal as you in terms of development. Owaabaire ari omuhwezi wa sipiika omu butwaro bwa Karasi yaayoreka kanso y'obwire obwe. Ngu twegyendesereze okugira abantu abu twatemberaho tukihika ahi twaba nituza tukabasiga ahansi. Ekintu kya kabiri, abantu ba Bushenyi twegyendesereze omuze gw'enziika etakuhwa. Twine rwango etakuhwa. Nitukunda kwangana kugira ngu na Farida yaajire ekitookye oti yaajire gomesi esiigire n'amazi. I'm sorry to say that. Please abantu ba Bushenyi, can't we be human for once? Naaba happy Kugira ngu all leaders abategyekire nawe baaba bari aha kwonka wabuuza obumwe abagiireyo they are very few. Mbwenu nyowe naningira ngu twetemu omutima gw'okumanya abantu beitu abamwe tituri happy kushanga omuntu naaza okwe narwara obundi abamwe batagizire bata batamanyire n'ekyokumubaho. I want to thank all the people who stood with us during that time when he was sick. Omugyenzi akabanza kuheereza omu Uganda Police atyo nikwo kuza omu by'obutegyeki omu mwaka gwa 2011 kuhika 16. Gashakwa Michael Atwakiire na Ben Muhoozi.